Hocam bir şey duydum, bunu size sormam lazım. Kalp krizi geçirirken öksürün diyorlar. Öksürelim mi? Son dönemde duyulan bir bilgi. Kalp krizi geçirirken öksür, hayatını kurtar. Ama gerçek şu ki bu yanlış ve tehlikeli bir inanıştır. Öksürük bazı özel durumlarda doktor kontrolünde uygulanabilir ama kendi kendinize kriz sırasında öksürerek kalbinizi kurtaramazsınız. Asıl yapmanız gereken şey hemen 112'yi aramak, yardım gelene kadar sakin kalmaya çalışmak, eğer verilmişse doktorunuzun önerdiği ilacı kullanmaktır. Kalp krizinde hayat kurtaran öksürük değil, hızlı müdahaledir.